Ansuf yes-wen, wansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi n ddemma ara d-yawin ɣef terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, imi d-yeffeɣ usali-akini tameddit-akini, waḥed n rbeɛ ssaɛa-yakini, attan tura d 5:15, wi 5 n tmeddit, i d-yeffeɣ usali-akini, n lexbar-akini, i d-iwekkden belli Ɛebdelqader Ɛemrani, asleɣmay yettwassnen di le milieu du football di tmurt n Lezzayer, dayen yestenya s wudem unṣib lɛeqd-ines akk d terbaɛt n la JSK. Dɣa la JSK tessufeɣ-d s ttawil n taywant-ines, neɣ la communication-ines, tessufeɣ-d ttṣawra-kini anda d-iban Mass Ɛemrani, i tettwalim akka dakini, yestenya lɛeqd-ines akk d la JSK. Ɣer tama-s yella Faruq Belqayed, le manager général n la JSK, akka d-tettwalim di tama-s, u diɣenni akka tettwalim, yestenya dakini s ufus-is le contrat i s ara yebdu di la JSK, ad yebdu leqdic-ines, akka d-tettwalim dakini. Umbeɛd aya, bien sûr, msalamen neɣ myuṭṭafen afus, akka d-tettwalim dakini, Ɛemrani. D acu kan, ulac kra une précision neɣ menɣir takini i d-uran di la page Facebook n la JSK, anda d-nnan Ɛemrani, nouveau coach, c'est fait, Abdelkader Amrani est le nouvel entraîneur de la JSK. Ansuf yis-wen. Voilà d acu i d-uran. Ulac akka kra, ulac kra yellan akkagi de précision, d acu i msefhamen neɣ ulac, ur d-yeffiɣ ara kra ɣef wayakini. Balak ad d-yeffeɣ akka si ar azekka, balak ad d-yili une déclaration n Ɛemrani, balak ad d-yili une déclaration n les responsables de la JSK, neɣ ad d-ssufɣen un communiqué anda ad d-sfehmen d acu le contrat, d acu i msefhamen. Ad d-nini kan tamezwarut, Mass Ɛemrani yesɛa 66 iseggasen di leɛmer-is, yeqdec aṭas di trebbuyaɛ n tmurt n Lezzayer, aṭas n trebbuyaɛ i ɣur yerza, di taneggarut n Lmuludiya n Wehran, uqbel-is d Widad n Tlemsan, yella di Lmuludiya, yella di CSC, yella aṭas n trebbuyaɛ nniḍen i yeqdec Mass Ɛemrani. Neḍmeɛ, bien sûr, la JSK, imahat ad d-yawi kra, akken qqaren akken, le souffle ajdid, isi la JSK ad d-tuɣal ɣer ubrid, ur nettettu ara kan belli rebɛa temliliyin i turar officiel tikini, mačči les matchs amicaux, texṣer-itent s yiwen yiswi ɣer ulac akken ma llant, tlata di tilɣuɣa di tmurt n Lezzayer, contre Chlef, contre CSC, contre l'USMA. Ma d taneggarut, d tinna n Casa Sport i d-texṣer dihin di Sénégal, alors que tewweḍ qrib tiyi ad d-terbeḥ, amer ur d-yeḍra ara wayen d-yeḍran. Mazal lehdur yettkemmil ɣef temlilit-nni, aṭas n wid izeɛfen ɣef kra n yimyuraren, imi walan-ten ur xdimen ara lmeǧhud-nsen bac ad rebḥen, neɣ d ayen i ssnen. Wagi kan ad nezmer ad d-nini, ɣer dinna kan i ten-tessaweḍ tmussni-nsen, dinna kan i ssnen, d ayen i ssnen ad uraren, donc ur zmiren ad k-id-fken kter. Donc, voilà, nniɣ-as ad ken-id-nxebber kan akka ɣef Mass Ɛemrani, donc d netta i d asleɣmay ajdid n la JSK, Ɛebdelqader Ɛemrani, 66 iseggasen di leɛmer-is, ay tettwalim akka dakini, nniɣ-awen, yestenya lkunṭra-ines, leɛqed-ines, ass-akini, iban-d deg uxxam n la JSK, imi yella le panneau-yinna i yellan deffir, akka tettwalim dakini, yestenya Mass Ɛemrani, imahat ad d-yawi, nekni, d acu i nettmenni, nettmenni kan la JSK, bien sûr, ad terbeḥ, wa taẓ ar zdat. Voilà. D wagi i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ akka, spécialement, D acu i d-tenna la JSK? Pour le moment, ulac kac ḥaǧa akkagi i d-yeffɣen officiellement ɣef lɛeqd-akini. Iqwa lhedra anda i qqaren yecreḍ bac ad d-yawi préparateur physique-ines, ma yewwi-t-id ilaq ad serrḥen i win yellan, win yellan ad d-iṭleb ad yettwaxelleṣ, d lḥeqq-is diɣenni de contrat, ur neẓra amek akkit ad yeḍru wayakini. José Riga iruḥ, donc atan yewweḍ-d Ɛemrani. Ad d-yefk Rebbi talwit, d aya kan i nezmer ad t-id-nini. Ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, sya ar deg yiḍ akini ɣef 9, ma yella kra, bien sûr, ad d-nuɣal ɣur-s. Tanemmirt-nwen, ar tufat.